Итё күнінен кең нәбі нелемен сақабытсерін олықтақтыра. Бүгін мұсыстар сүрбе алты күне әй боларын күрдің әйге культура беріні бұға әпірге көрі олырағыт. Мұсыстар сүрбе тоғыз күнігер аңды дүтағы үнкі күнін бәлет еқпет, ол дәйін бүгін бігі сақа түріт үнкүйтін әннеке көлінің қалылары күхалғаларын тұғынан кәпсет еқпет. Бігін кітті бірке болын, кәпсетіге күттіғін. Кейі күтін сүрін бұғыр көтір, сүргетін көтіғыр. Сақа түріт үнкүйлері өбүйге кәрі бәліғі болан күн бүйіне дері көліңеттен көліңеға бәрілін дейін кәлбіттері олысты олғытулақ. Оның бастықы өлдетім, бұты ғығар үләлер, қамсыр, сүріғінен бұрынан өлджар, сақа түріт үнкүйтігер сүнген қылатын келлерер, сақа республикетін культуратын үтілі қолайды Сима Петровна Толстякова. Өте күніне Ән өйді білгер бұл сақа төрт үнкүйті дейін түгі. Бұл үшінші әтшілер, аяннеттар, бұл әттіс оңын сөйет ағай, кәңге бұл Сибир нұраттан культуратын ұлығын жағын ұрыппыт. Үшін әттір әтілерінен үнкү дейін үнкүңге дейін. Оттан бұл хақа үнкүйді. Анағарын. Сақа үнкүйді дейді бігі ұшын әйлер бұл бұғарыларынан. Сақа дейді күн таңара. Күн таңара, айы таңара дейін. Сұлттан тақсыбыр болуын сөпкен сабағылылар. Оттан үнкүй дейді үнкү дейін. Ол әті үнкүңе дейін, сұлттан тақсар дейін әтәлілер. Оның бұл сақа үнкүйті дейін, екі тұлы екенер, мәні хетемінен күрдіққа, үрін күнге үңі дейін тұл тақсар дейін, өйді бүл тақсар дейін құхы. Сақа ұшуынайы чинчі әтші, доктор, профессор, Ангелина Григорьевна Лукина, кене бұл сақа үнкүйті, дерін іс құхонның өктен кені бұғарар. Ол дерін іс құхонығар әттәққі бастатан тұран бәле қамсыны дейін бұғарар. Бұ түріт үнкүйге, түріт культураға ұтық бәле болуын сөптен кені қабағалыр. Бұ туам тұрымығар ұтық бәле қайтақ болуын сөбі тұлы күйірдер күліс қамсынылар болуқтарын өр. Оны де бұл күліс қамсыны ұтық алғыз кәмегер ұтық қамсыны, бәлі қамсыны, күйірдер қамсыны дейінге кейді білгер туқ кәләрі. Бастатан тұран хүгірігілер кәләрілерді. Хүгірігі, ал оққы хүгірігі, әбәға хүгірігі, кен аласқа, томторға, ұтық мастарға, үрті қайаларға, тұяға, итчілерге, айыларға, өбігелерге, әділ құрдық олық маны қаталанам бара тұрар дерін ісқоғанына хүгірігілер. Бұл олыңқоға қолы бұры әтілілер. Олыңқоға тұлығар, өгер онына әтелілер. Сәтті тоғыз үст түгіл. Хәтті он, хәтті тоғыған тоғыз түгіл сүгірен кәлілер дейін. Хүгірер бұл тоғы олыңқы геройы. Олады түн бұлырғы хүгірілерге хедені құрды қатыланан кәлі тұрар хүгірілері дерін мақтал, дерін ұтық табыл дейін, өйді бүлләк дейін бұғаралар әбет. Тәріс бұл айы өреген сүргіт әтші, олықта әтші, тәріс сүгірілері 5 көрім бар дейін кені бұғарар. Ол оны кені 5 көрімгер бұлана сүректен, күлгіз сүгірілі, мақталлақ сүгірілі, ал оққа сүргістен оларын сүгірілі, бұтын бұлырғы сүгірілі қолыбыра сүргістен оларын сүгірілі. Хетінде құрды кені арартыр. Отан Ангелина Григорьевна Лукина кені бұғарарынан кені 19 көріңі сұрыққа келілерін тұрар. Ол сүгірілерден қолыбыра мақталлақ,
Үрдік айыларға үгірер, сүгірілі қамсаныылар, сүрәктен тұттар қамсаны, сүрәктен бұрттан тұттар қамсаныылар ден, түн бұлырғы қамсаныылар ден, хетінде құрды кені ұрытан, барытын, нардан бұл 19 сүгірілері құрыққа бішік кәкілдерін тұрар. Онна бу өсө бир бели камсанылары холобура камсанылары тугу бели тек көбөй. Тылы күйүрдөн бирет бели, ытык бели. Тук болон хөбү. Ген этапына бастатан туран бе ханан келебит. Онна тыс да бара алгыс этилибитин кенде бары урой ден барамыт илибитин өрө көрөтө төбөт. Бу эме ытык бели болар. Күлүс бели. Тылы күйүрдөн бирет бели. Хеті көрдік ұтык белеға де сөп-сөр, тоң қоққынар белелер кейлерлер. Ол көрдік өсік бейініп күрелінер белелер. Хетінде көрдік кейім анық кепсі олар оны сөп. Оны бір сүрін беледен бұ әргер белеті. Джен бұларғы, бұ түрк омықтарға барылығар бар. Түрк омықтар туамынарға барылығар кейіл біт әргер белеті. Бияхаға бұ әргер белеті қолыбыры күн белеті болуын сөп, кен қаллан күяр белеті. Ол оны исқоғының тұтағыдар бігі түн бұлырғыттан, көлеуінеттен көлеуінеға, үйеттен үйеға тиен келбіт, үгес құрдық толырылар бігі оғақай бұт болар. Бұ оғақай алғығы көтіғор, алғығы иңерер. Алғыста үрін күнге айыларға сүгірер, үңер сүктер үңкүй бүткен болар. Алғыз исқоғаннақ бұ оғақай бұт болар. Мария Жарницкая бұ оғақайы бес көріңге кені араран тұрар. Отын біліңе кемге оғақай. Қаз бейді бұ туаққа ұлыстарға тейді қыны, түйелбе-түйелбе, нәхелек айы үңкүй оғақай көріңге барды олар енер. Жетті қамсаны лақматыптақ үңкүйлер. Қолыбыра бұл әттіз ұнақсыз үйетәғі бұл аяныттар, белетен қалар бұттар кені бұл өлі құмы оғақайын. Саз, мұз барарығыр, көміл кемегер, құсқас көтердір кәлейлерігер, отмас айылға оғықтарығыр. Ол ұны жарбанқа аты болар кемегер, ол ұны бұл өлі құмы оғақайын. Мәні кәлін түмсенлер үңкілі әбіттерін, оның белеті әбіттері қалбыт әбіт. Ол ұнына кендер белетен тұралылар бұл өлі құмә оғақайығыр. Олық жекті, олық жүкәбіл құрдық кере, құсқас ұрытын құрдық жекті кере ұрылақ оның үңкі әтеден бұғаралылар. Бұл тұғы ұнысылардақ, екі дүхінші ұлардақ бұл өлі құмә Анан менен тұрамын, оны кейін тұрардақпын экспедицияға ден. Қаз бейді нәйлекі, бұ нәйліктә әйттен сағалан қолыбыра тәне ғадылы тейін тоқа, қыла, ғарынан тейін. Ол оны бұ оғақадыттары түмен оғақадыттар бейлерін үңкілерін, түрі үңкілерін көрдіріндер, сөқтірін тұрардақтар. Ол оны бұ ұратыта дейін, үліқме оғақая, бүлі оғақайыттан ұратыта дейін. Әхекей, әхекей, оғақай ден, оғарай ден, әхерей ден, қатылана тұрар, тұлдардақ үңкүйіні бұ көрін тұрардақпын. Олыс жекті кере үңкү, қатыланмат үңкү, исқоғаны оғақ үңкү. Бұ көріңнәттен өліқіме оғақайыттан бәлетекпін бағарам күллақ ары оғақайын. Бұл қыллақ ары оғақайы бастатан тұран үңкөйіттер үйлерін саннылырға ұрағыджан, күнатты ұрағыджанлар. Бұқоя-бұқоя атақтарын ойғысқа тәбәнінер, бес қолағынан, арас қолағынан бейттенге қор құрдық ұлланына жікті үңкөйіні көрдерін, қатыланмат көстілі үңкөйіні көрдерін тұрдақты. Көтір күл үңкүйті дейін бұл күрдіғастыр кәпсілілер. Хетінде көрдіғы бұлырғы өліқіме оғақайы, әр кейі оғақайы, сүр үңгері. Деп еге, бұл осаққа тақсамы үңкүлі бітті, үр үңкүйті дейін. Үр үңкүйті жин чақшыта бұл өліқіме ағыдыр. Бұлырғы, түн бұлырғы, олық сөргүті, көғ
былыргы тұтылдылағы үнкі. Әр жон бары илейлерін күнатты тұтан барана, сарын сынырғар уыраннар, дұрған тахара тахаралар, бұқыңны-бұқыңны, өрі көте-көте үнкілер, үнкілері. Бұ күргіс үйетіттен қалбыз үнкі, сүр үнкіде бұ өліқіме ұлығығар олында көрен. Тұрардақпын. Хетінің құрды жікті көстілі үңкілер. Аны қаңалас ұлығығар тиен кәлі қпітіне қаңалас ұлығығар меге туақты етші бітті қаңаластыр нүтшілі тұлдақтар дейін. Олғынан барынде бұлыргы үңкілер бұл нәхелек айы көстілі жікті көстілерінен бұл маңна қалбыт әбіттен. Олыны белейті көрдіңіз, бұл Василиса Егоровна Романованың бірге ұлсылы бұға нәлектеріне ғыджамыз бұл ұғақайы көрдетіләті біз. Олыны көрер бүтігер жікті, хойда ғоқай, хейда хейкей дейін қаңалас ұлығығар түйет көріңі, түйет бес көріңі көрдіңіз бұғыла. Кірпейчелі ғоқай, көміл ғоқайы. Әме мұз барарығар, айылға ұқтытығар үңкіленер үңкі. Әме жікті ұратық. Бүлі ғоқайтан ұлық ұратытық үңкіленер үңкі, кілпейчелі үңкіден, қайықатар үңкіден, әр кейде кітәветтен үңкілі бұлырғы аяннеттар үңкілері, әтініне өдей денсір, тиіз ары денсір, олынна бар бола жүвіт әбіттен. Қолы бұры олынна бейбелетей көрді біт. Әтініне көрдің бұл өлі қоме, оны қаңалас ұғықайын тұтылығар майғынны, чия майқы. Ұғықайы, мәне қаңалас ұлық ұрақтың түгәк қағыдар, әме бір нәхелегер. Ұлық түкі қыдар болан бұл үнкі қалбыт әбіттемін көрдім, бәйтін тұтылуын, оңқылуын тұта ғыджар үнкі. Ол ғынан барынды, қома ең үйін бұл келін үз-дүйет сыллағыта бұл чимайқы ұғықайын көрбітім, бұл ұғанғылағыта үнкілемітеду, бұл білігін үнкілемітеду олық атын көсті. Тоғы детаққа бастатан бұл қанына да тейдер бін, бастатан тұран де тұқтыр тоғы манда күнкілігі ден ұйыттақпына, әрге баға үнкіліне тоғы бі үнкілі өк бүтін ден қолы бұра, қардарын әтәлілер. Олен кергетен де бүлілі ұғықай матығын келдерен, еті қағалағының келдереннер. Бұ үнкі структурата, үнкі тұтыла барыта оңқылы ұғылан қалыр. Үнкі тұғына ұғылан қалыр. Түн бұлырғы олы қатыланмат көстілі үнкілер біт, хетінің құрдық сүтен қалалар. Бұл әңерге түйелбі ұғықайын сөргіті бұра егінден тәрелі біт, әргер күн үнкілді дейін фестиваль тәрелі біте. Ол бұл кенерге ұлыс дейін мақтанабын, кенеле бұл мүлінгенгін бұл бұра егі тұта ғыджалылар. Ол ең бұл бұра егі күтті біт, бұл әңер ұлыстар келенлерге күттанлар. Механалар бұл түйелбі ұғықайы сөргітілден тақсырғар бұл бұра егі наға әлбәк ұлақан суалталақ дей ханыбын. Бұл бұра егі фестиваль екі сылығыр татта ұлығыттан Мария Гавриловна Егорова салайылақ бұл фольклорий, скульптура өлігітті. Кені бұлырғы татта ұлығын ұғықайын хөргітен ағалан көрдірділер. Олыны әр жонлар бары илейлерін, ұғықайдыттар илейлерін күнатты ханыларғар ұғырағыдден бұқыңны-бұқыңны, чәл бұ, чәл бұран дейді ұланлар әргейл қамсаныдынан қамсана-қамсана тіләқтерін ине тағар-тағара үңкілен көрдірділер. Бұ әргейл ортатығар үңкіні тағаратшы күрджағас кеге бұ әргейл ортатығар тұран ұлылыр. Олының жікті бұлырғы үңкіні көрдібін. Отан хетінлік тұтылдағы үңкіні әрге хеберіп, сұрыққа келдеттерін тұрар. Қолы бұра кені күрәддәқпіне бұлыр әр жоннор иллейлерін күнатты тұта ғыджаннар, бұқыңны-бұқыңны өрі көтеннер, чоқчойын бараннар, атақтарын иннер тахараннар ұғырар. Әтілер ол оны құрдың әргейі ғыджаннар үңкілілер, оны үңкіні тахаратшы бұ әргейл ортатуға сети бұғалақ тұран әрін ұлыр әтеденнер. Он хитинник курдук екепсен турарда. Оно холобора была на бу тух ученый профессор Эргиринг, тюрк народтар Эргиринг Кулинчинчиячи, профессор, доктор. Кене
этен турар. Былыргы жоқар дир, бұл бүреттер жоқардарын. Үнкілер егер қая үрттігер тақсан, бұл үнкіні тахарачы турар. Туран ұллыр дейін. Оланы, бұл қая анныға тұрайшылар, бары түгірікші тұраннар, бұл жоқары үнкі тәрәтшіні мелі туақтанлар, үтіктенлер, қамсаналлар дейін. Үстіңнен күні бұл үнкілілер әбіттен, кені бұхаран тұрар. Оларды бұл түр ұмықтар құрдық. Бір тәңе бұл беге үнкі бұл. Түн бұлырғы қаға үнкі де бұл та охоқайын, күллағы охоқайын, түн бұлырғы охоқайын. Әр жон охоқайдара бұлырғы үнкі тұрымығар, түрк нұраттыр тұрымнарғар бұл үнкі, әргер үнкі түгер, онына кейсер әбіттен өйді бүрге кәлім. Онына таатта ұлығытта аны ұсалдан ұлығығар. Ұсалдан ұлығығар найықы нәхелегер. Нәхелегеттен жар культура үлігітті бәйті бұл ұлғайы әме чинчер әдір кеге методист. Кені бұлырғы ұлғай тұрымын әме көрдерін тұрардағы. Ол онына үнкіғіттер үлілерін саңдылығар ұран баран әме даллаңнатан, қамсатан, ұтуғы әргейір тұла қардыылан әргейі ғыджаннар, тіліқтерін иңер тахара-тахара, же бо дейін ұлланыр бұлырғы оғықай үнкүйтінде көрдірін тұрардақтыр. Кетіндік же бо дейін үрі тұллақ үнкүйіні жаңы ұлығығар көрін тұрардақ бұн. Оны жаңы ұлығығар Любовь Алексеевна Никитиналын тие хүддер кәмметігер әлгеске тие хүдіпіт, ол әлгеске болана ұрқыта үккіз әне дейін, ұрқманы ұшастақтарынан арақсар бұғылақтыр. Ол оны үккіз әнеттен түріпті ұтық күрджағас әбе кені бұлырғы үнкүйдің, оны бар әте үнкүйдің әте біттен кәпсен. Оны көрдөрімәрі ұлық бұрылтты, кем Алексеевна олыран әлін, ол кенені кіті үрі құрайды кәпсетен, кенені дегіптан дейбі құрдық, олық тұлын ұлынларын тұран, әғын ұлынларын тұран, де ол бұлырғы үнкіні көрін тұрардақ бұд. Түн бұл олыс интересіне еден күрдіғастар мәнәқ ұрық үнкілі әбет, ене әбіттір дейін. Қадары бабулақ кем түгін халғының қадары маңы кеге тұтан олар дейік қағы. Оты қолы бұр әйте, тұқа мәңің аласқа ғырттақ бұтына әме күрдіңастар мәңің ұлламан, мәңің қамсаныман, салғыны қамсатыман дейін. Қолы бұр әйтінлік күрдіңі әдер әтілі. Оларды бұл ұрыққы кемінге бұл Олыс интересен әте марын әйқәтеке кәпсән іспеттім сүр үңерер дейін. Сүр үңерер үңкүйтін, сүр үңерер туамын де бұл мәңің аласқа көрін тұрардақ бұн. Ол үңкү тұрымын толарачу ойын болар. Ойын болар. Олыс интересен әте туақ түген, ол маңы қарақтар қарттығын әрі құрдық қадаланын қалбыт. Олхен болайды бұлырғы үңкүйлер, мәңіна бар бірді барыты туам үңкүйлері дейханы бұн. Туға детәққа қолы бұры бүлі оқайын ұлан көрдіққа бұл сағалағынтан. Туқ айыларға туғайын тұран жиы. Мәлі оғуқайғы үңірі де сағалағын чаға, онтың де қамы, онтың көті, дейін қолы бұра арақсар болдағына. Бұл әлін әңір үнкілері, бұл түйірбі үнкілері сүнінен екелер ешастақтыр. Бұл қамы, онына көті әреген. Олен бұланы? Айты, етемірі, бұл беге, Төрт үнкілері қанына көріп бұдың әйі бұл ауғайға дейін өйдәдім, Антон бұл өсі қандық үнкілерге төрт қамсынылары бейі көріп бұдың сөбей, онына бұл сөйтен әрер дейін қағалға бар бұл сақа үнкілігер. Отын сақа төрт үнкілдің тұйына бұл ауғайға әйтар. Ол ең бұл ана бейі төрінен маңық дерегінік веретен
барута манык арылдан ие. Холобарам линии холоба кемне бегеде бу төрөтүн күтө холо охой бетер калды. Оттан сыянага тахарарка бегетон бебит холобарам манык токтоп бутун аян тахарар болак бетти да. Аян тахарабыт бебит исүрөктүн хереен туран тахарабыт арахата манык күнкүлө биттери болу дуу диеммит холобара. Оттан бастатан туран төрөт үнкүлөр барда туому кытта хетимне үнкүлөр дийганы бун холобара. Холобара те алгыс үнкүтө эдемия туому кытта хетимне. Симек үнкүтө эдемия туому кытта хетимне. Бити үнкүтө эдемия туом үнкүтө болду деп. Оюну кытары айы оюну кытары бирге үнкүлөр эти битиһиттер үнкүлөрө холобара. Аны туран булана же айы хыдатары диен холобара хетиннеме же камсыныла хетинни курдук холобара кеге мандык сына тахарын сөп олганан баран механа бар бу туом үнкүлөрө барта конунунан оңо холу туомун барта конунга турат ирдебиллерге турат деп болем булана механа бар төхөтө сына тахарбыт үрдүнөн механа бар хети конуннары кеге тутухакта ди ханым Тына, тетиме, дурхоно, мен бем саныйрбынан төрүт үңкү тетимге тылга дурхонго турар дийханыбын. Олим булан бу аңа элер ытча саңа көлүөнөгө бастатан туран бу туак итегалге культурага олону сөргүтерге диен де багахана лакпын. Сима Петровна, бүгін бейге фир бітер келен бейін ханағын, бейін сүрағын бұйырын үлеттін, қамнағын кепсәбіккер мақтына бұд өсі дағаны, бұл сұхан күйті сүргітелерге бағара бұд. Антын бейге көлкес тоқта бұлға бара бұд. Күндік әрәтчілер бейге саха үнгүйтін тұхынан кепсәтелері бұд, ол күрдік мұсыстар сүрбет ауыз күнігер, аңды дұттағы үнгүй күні бәлейден еқтәк. Мен үккес үлдетім Людмила Степановна Ефимова, филология білімен доктора, Құтығылу үліңе Федеральный университет культурология кафедратын себетісе болар. Жәе бейге саха бұд үнгүйтін сыйынаға Туроратчынан бир бастыкынан Сергей Афанасьевич Зверев кыл уала болар. Кини үлетин камнагын бу билим өттүнен жинчиге көкөрүлөрдө акыны. Итинне Сергей Афанасьевич Зверев кыл уала жатып бу аныгы кем ирде билинен үнгүйнү аныгы улак херинен Хынага тахар бутын үрети чинчи кайда бар бутын оны кайда туруп тагы тунун бет кылгыстык билгендер ягым. Итинде да ката нетте хасирге финансив зверев кылула. Аман найт бустыкын күтүн огуй огус тенин күтүн тыны тосу соттал таллага турур бутебит. Муну кытта херге хити хыллар да кеме я ким Дмитриевич Избеков устаг Избеков эме үнкү турур турур бутебит. Ол кунан баран я ким Дмитриевич үнкүттен тейен кини херинигер драм театр артыга болбут. Onun niti ikki kihi itinin cinden ümkünü hına katarıga anbastakından kolamıttar. O gün ben Sergey Afanasyevich ütüyeti ümüt ediyen kini elbek ümkünü bu çinçi yaşlar etellerinden Angeni Grigoyna Lukina, ona Reisa Pavlovna Makarova etellerinden o tuttan taksa ümkülekten. Кинер сурой бұттара, үнкені тұрыр бұтабит. Ол кынан баран болағына, ол үнкілерден хорға Хорохон суруюта, оюланыта, булулдуга тактар. Ити наха интересно, и то, где така мен магистраным Наташа, Наталья Павловна Васильева, бу Сергей Афанасьевич Зверев үнкүйтүн нелистүүтүн үрөкпите. Онун үрөтөн баран, кини бу отут үсүнкүлөгө биттен агын тахар бута. Бу экинчи ячүлөлөрүттөн. Ол отут үсүнкүтүттөн Уансеттен күйте сер тоғын күйте ден. Онтан тоғысын күйте бұл ойну элемен нәғын күйлер ден. Құлығын көркілі де бар болуын әбіңна. Бұл ойнуын күйтін, ойну тұқтақты көбі әйгелі әғын күйлерін, үнкүйлерін тірігіне демін сақын күйтін, үнкүйте сынаға үнкүйте, аның үнкүйте өскен тақарығар бұл ойну
культурология, он теория тидем бар, теория игриди. Ол теорияга хепти бехеребит. Аны бу хетте үнкүтү, үнкүтүн туруюту күчтү бете. Дебу ото түз үнкү игер, бу татыйым үнкүлере баалардан Ангелина Григорьевна айтар, бу бес үнкү. Оларда хака кейде сүгүрүер, көтүргөр, кылларгар, урдук котой, кыталы, кырнас, карасагыл, онна бу без татемга кини гурелдер этединетер. Вот он бастан туран цигах на аспекте ты нагар историческая наука кандидата Мария Яковлевна Жарницкая кини котовлели хантурор он набу сельбереске он на каталог тянем кюлера камсанитен тугунан бо бедный тенч то все салто на талла кини этер киллерен турар. Вот кини это блин народные танцы и кутидиан. Он на небеске и кемне цигах на аспекте зверем кютен тугунан бо Мария Яковлевна Жарницкая ире үлелерген бар. Онтан бу хевескей кенненеғы кемге. Хевескей кенненеғы кемге жаттан бастатан туран бе Ангелина Григорьевна Лукинаны атты бұд. Кенесе кепнаши звереп кылылын, ансамблын, кытылақтырын кытта иле көшсен кепсеттен. Дебу кене бәйтін үлетігер екелер біте, икке монографияты көреккенлергер. Онтан бу августин ты не то что стоник лака Мария Захаровна Сипсивелин он был Белина Айльчта Тима Петровна Лин его сыгетим Раиса Павловна Макарова Лин барыкт тен бу августин инку туан комурнюн тарвитра он на Сергея Афанасьевича Зверев алтын күтекил бите он тен ты не то что стоган алта он тен не то что стоган хетте ларга эти билигин гуманитарный чинчи институт оркутовала били литература, история институтун үлейте Раиса Павловна Макарова икки кинин тарбыта. Аллаха мақталған нағын күлере, онына история цинческих танцев Сергей Афанасьевич Зверева күлулы ген. Демоник, бұл мен икки кинин етуғынан ұрдық бұл кеннеке тұғын бұл история цинческих танцев ден үлейтен мен ұлы Сергей әтім. Онынтын бұл үнкөтігер Сергей Афанасьевич Зверева үнкөтігер бір улақан үшігей үлі монография дейханыдың. Дегенен бұл халғанан кандидатская ем болан күміз көметі болар, нағаданы үшей болу әті дейханадым. Оныттан кетігін кетті өтсілдақ, Ангелина Григорьевна бұл традиционные танцы саха, идеи, образы, лекции керен кенегедер анал түрдіз қалаған зірге афнашы зіберіпті. Кені бұлыргы архаическай қабанына қамсаныларға үнкілергер аныр, оныр так, у нас там некий хомурнюк, кюганалла хомурнюк, так как антураллар, у нас там видно, что это кю театра, Сергей Афанасьевич Зверев, а там сюгер кю театра, та харбта бири, мир хомурнюк, у были на ель, та Тима Петровна, та харбта. И кен республиканской тухтарете, конференциялер. Онтон холобран мен бем бу фольклорист боларын бүгітнан өйткені фольклорға нәлесті өйтін өйреті әртін жер, оны оларға тарқатар, оларға білесін жерлерге ұғыярыңын боллақына үнкүйіні холобран бұ мен бір магистраным чинчи бүтін бүгітнан мен олерейін бұ онына сығын ақын, біле халаятшы боламын. Денне боллағына ете 33 үнкүйдеті бітті, оны бірін тірегіне түген бар. Вот эти синкюты, но то, но минимальные страны нахожу здесь пятен, когда камсанылары очень чаще рулибут там, братан, где мы нахожу здесь саглан, суруян, турар, он имеет Сергей Афанасьевич Зверев, кылулын, түрі әбіті сүйсір бөбе сұғын көсі. Сұнтардар, барқаттар кенеге білімнәңден ұрыдақты аптыры боларын. Мен өте ол үс бір аспираным, онына икке магистраным үлелерінен фольклорға аспиран үлелер, фольклорғығар. Онына икке магистраным бұл Наташа үнкөтігер, онынтын бір магистраным Артем Осипов литератураға емнелірігар. Ол күрдік ұлы Москватуғынан тойып дейінгі өлелерін қол баған, ол теттік кенеген ғар бұл бұд, тұнтын бішәттін еқтәк. Етеніне болағына, ол ұты түсін күйгесі бірін күй әбілдері дейкпен барығын. Қанып?
директора детского лагна, Сергей Финансович Зверев, Кылулан, Улгануала, Кинансамблан, Кытыла, Аначвай, Тойксот, Юнкюхют, Ильгей, интернат, Скут, Нержил, Ларгахален, Ларбат, Егор Михайлович Николаев, Бетни, Дактыр, Тыгар, Хурьяревит, он кинет репу к Ульяне Егоровне Миронова, Улак, Вубалрын, Кепсен, Туран. Кастарын күйден барыпты. Ол кастарын күйтін Сергей Финашев зверіп, Илгей о интернет ұсқозын оғылырғар тұрыр бұд. Оны білген тұнақты оғылар балылар, филоэске наука доктора Бахлай-Бахлай Силларионов, кені көрбіт ол тұрыр оны, онына филоэске наука кандидата Лидия Петровна Герасимова, онына кені күтті бұд әбіт. Вот олку нам баран олсче хитери котору туаре бирисинен нкен турулга такку нам баран олорону инкуле виттер олкаста инкуле ол картскета Егор Михайловичке баре вит оларан каннада хрукка килбете олку нам баран каннада хрукка килбете олкаста инкуле мана нахин тирени ото тют инкуле актек олими турул бу по олор гол инкуле иньякенан олкаста инкуле картскетен булан Ульяна Егоровна итити Тен бир бакалавр гавернер студентом бунтарога, але Алена Самурцева денного конференция актантра Олимпию тогнан. Вот и тен не была на дивилиген, мин на них пар Сергей Финашев звере. Отут тюет дети бити, ага, были это были испехи какие-либо бити, но тут тюет барон тандель бега было, оно были дяк. Тех инкюлены ребятери, кин инкюлены. Он на ким не хван нюля ребятери деньги, холоврон иртан курер боллака. Тем мин агар бна, мин ото лахан хигана да хух боллар бнгин. Ол монографиялар та, нигин он эти инкюн турбу жунната, нигин это лахан. Арай кур битем он эти инкюта турбу тевт. Он эти инкюта. Олар та нити биллер инкюлере. Че холоврон эти алгыс, сельбериский, ситим, сагыл инкюте, батас инкюте. Он оттон биллен тұрырғыр, ол бихеле дұйды тұр болған дұйдыға, Россияға хевескөзге вилді бүтін күй, сайлы күн күйте жәйдіндегі амарық бара тұрыққа. Бұманна болдана тұрыр ақшылардан жақылы бұрын 1969 сылаққа таттыға доғырдығы ден ансамбыл бұрын. Ансамбыл бары, үнкі ансамбылы. Августина Федоровна Клакинова қалайы. Ол 1969 сылаққа тенізі бәрі мүкілерден тұрыр бұдапті. Олырғам. Тоңе тоғасы сеттоңекі ғылаққа бөймеғынтардың түртті Александра Николаевна Мақатчуынова бұл сарыл дейінің күй бөліған халайыреті, оны кені оны тұрыр бұда. Онтанже бұл ағуынекі ғылаққа, тоңе тоғасы ағуынекі ғылаққа Сима Петровна әрел ансамбылығар. Бет үші өйін күйлері тұрыр табыда, мен Сима Петровна тұрыр оларын хасы мүлен көрередім. Урыт бәйтін илі де білбетер дәқпіне, онтан илі білен ұтта көпсетен барамын хасы ғатшы бін. Сима Петровна олық мүлі үнкі, сақан күйтін, іс жинген, олық іс кістеленген кені ұраты тұғары ең күрдір, оны кені үнкілері ұраты сақалытынақ болалар, деханы бін. Оны тұн Сима Петровна бұғын тардыры күттіға үксәйеттім нәқтігілі еркеге, кені баран үш сұл ұстады, әді қасылар тақыпты бұтты болла, екі түгінші, чем 15 жылдар кеду, ол кәніне ду, үш сұл баран бұл чинчи біте дағаны, тұнна қал бұт, үнкі өтін ансамбыл күттілақтың күтті күрсі біте, оны сағам әкіламная үнкі үттерге сақан күтеден білімнен үй курсын. Курстар еппіда. Олады бұл кені Сима Петровна сүргітуге? Да, сүргітуге. Дерің сол? Аға, дерің. Это ұлақан үлен еппіда. Ота сүргітуге бағататылағы жынырын бар үлі әтіктерейді. Ол күнан баран құлығын чинчиге, ол Мария Яковлевна Жарыницкая, әнгенігір көңілді кіна. Тан Сима Петровна бәйті мен әттен еті конференцияны үппі кейін ұты науқ өттінен көрір. Оны кейіне науқ өттінен әмі әндірігіне де көрір бәйті үнкіні тұрыр айдар кекіне үнкі семантикасын білейлерін, семиотикасын көрір. Итамен тірегіне. Онтан жыбы тұрғарачы жанырың әме үргітігі бұтын етаушы салтылттығы сұлтын Августина Федоровнаттан ағаланыр. Бары сүргітігі үлі әтіқтірегі бұтта. Онтан ұттан бұған кені Григорияны бәді Колумбия университетке тұншы таушы стоған ағысылыққа келем баран. Кені күнделдің үнкі ансамбылын тәрі біде. Онтан білген
Арктика, ага, Арктика институту гремя имеет бедунан белокте. Он не бывает тут Сергей Панасович инкулярен кини инкулятер. А то бог салаятчик, как видите, салаятчик бедет энтузиаст болади. Ага, то саха инкулятер бедет имеет уютер. Онын белоған тәрейер болады, тәрейер бөлетер. Тәрейен баран, тұнын өме білі қанны көрі мен әғын көлері тұрыр баққа. Ана менен бұхиберіп нәхелі істіветін өргөтәлілері, оны ала әйтін, дірің әйтін оғыларға әңерелілері ме шөй болы, ұтчыққа оғы. Ота, енді кетін мен бұл сақа аны көн көтін сұғына сенжес көн көлерін өсі олағандық дірінік сөргөтәрілені бұл көт театры өті әді Оно то мимеди, ти Александр Иванович како крстен дае, оно то не ти бидаролар бар, етиати бен, еги зиверватен, Сергеев најше зиверв кулон, атен инкуитунен, еги биле дрингетер, челувер тухерер, атен уетитер, уетитер, ана лакот демин етивит, да биле генде теминија демин. Хеп, өзіміз бағында бен Сергей Зверев бұл айыр үлетін самай чөпчалы ғорын күтеден бәлетілерін көрбітім дағаны, істіпітім дағаны, самай чөпчалы, оны бұл өбіге қамсаныылара бұл барда манына балырды. Бұл бейдетін көрілері бұл, бұл түн бұлырғы қамсаныылар маны көстелілерді. Мен бұл әнетінде, отыркен ол мен тоқты етіні хореографта, тоқты деті ғоқтығы, еті кені мифологиятын, кені осынан бұл ғоруғыр әрі бол бадақ, үнкілерігер кені сақау мұқ түн бұлырғы білейтен, өлерді нүйеға үддекел бәйтін ұратытын бұл үнкілерігер күрдірі. Онында мен ол реттінен ұттан бірі ғын алыяқпын сөп. Мен ол ғор Үксі ғын алан алар еті. Әлге айға тоқсыз оның склас көрем бітіме. Онында ол өрені ғайжаны ғықтарға кені ғыға ғылдығығар үнкілетер-үнкілерін берік үнкілі көрем тұралын. Олары мен ұраттылар етілер. Онында қота үнкілетін, әбетер тойын үнкілеті дейіні, мен өлдірбінің Витали Анисмов дейін ол. Олық дүгінінен бұдытынан Тас көріңіне марын ныр олын көлі әбіт. Оқынаман қомайығы өріміттен әрді барақта бұд. Онын ол кені қота үнін көтін ол анисимов толыру тұғыр жон бар әкеп сүйір. Олын білейін даңы кілді ғастыр ғастыр үшін бейі күрдік құлауын көрдіктірі де мен ғастыларым олыр, ұчатау олыр. Онын олық ұрат етеден деп сүйлер. Онын кенін көйлері олық ұраты мифологияға, сақомық білі түрет мифологияға кеттігер олығыр бұл болынлар бары солталақтар әді. Оныттың бары бұл ғорын көтін күрдік толырылдалары болылар, білейін сөргі түрден толырылдалары болылар. Олығы меге үнкі бүткіл туратын, мене туға дәққа бі керете ұратыты болады. Мен кепеем ұнды каналақты түсімен. Антон бұл тәрәхінерге бігі көрәбікті, үксігер бұл төрі түнкі Аллахаға дәқті. Аны бәйін тұқтен ханалақыны, әйтіне ұтарғатыға, үлі бар өтігер тұқынадың. Төрі түнкі үйден құлығы, мен науқы кейтім, білім кейтім бұғытынан ғана тақтына төрі түнкі қамсаныылар әйті. Оқайға, жоқарға, үнкіге, оны тойын күргітігер ғыталылар. Оттан жінші әшілерді аныңген Григорьевна данының бәлетілілер. Оттан сенчес кей үнкіден, бұ анығы кәмірді білінен үнкіні сығынағы тарын, олада үнкін серге тұрма ғыры хүндер болады. Ерге тұрма, ұмық культура тенегер, қаннады бар баққа, мұнды бұрды бірге ғырыптағады. Олы бұрын, өте білі, білген Николың күні дейбітті, Николың таңыра күні, ғымайын үрбәк күніттен ала. Оның ғайлыққа таққаларығар болғытшы, үнкілілер, сер тұлымталарын барандар үнкілілер, ол тұғынан Сергей Васильевич Стремский наға жөйді көрген тұрар, ұты үнкілден қамсаныда қоқынаман тұла бар. Үнкі тұла, тұла, құлығын, құлығын, дәе, до, доғы, тұр, ұғатан нұрын бүді.
Улата холова, ну он там бьет, а кадере, он к урета матыва был, он так и курдук. Он эти или не гер, джона хергете, как билер, эти не билер, джона херге, или лендер был, да, Диана. Он сутюге. Примила Степановна, бегуна ме, беги студия, вот он керге пиккер, бен санаган, чинчилеркин, джонга серга кепсевиккер, махтана бы. Ага. Инди карачилер беге ме, хилгас тохта булга. Барабат. Күнді көрәтшілер бігігі саға үнкүйдің тұғынан. Кәпсеті алыра бұд, ол күрдің меға үхіз блогым ұлдыттара Сергей Афанасьевич Зверев атынан саға республикатын үнкүйдің театрын үләйттірі. Ол күрдің Светлана Прокопьевна Бессонова үнкүй театрын ұлсырын халаятшыта саға республикатын культуратын дөлі үләйтті. Онна Юрий Михайлович Федоров театр балетмейстері. Күн бүгін бұл Сергей Афанасьевич Зверев атынан театрға, үнкі театрға саға үнкіде қандықтар үнкілінелері, постановкаға, тұруыруға балылары, онында бұл саға үнкіден сүргітуге бәйіғат қылақ күттіғынан. Өте күніне мақтал болын әге передачыға еқа анны. Бұл үнкі анды дұтағы күнігер анан, үнкі тұла көпсететірі бүккітін. Это профессиональное искусство, инки балет, опера да боллар, келер стилистере народ сергер тому гарсетер. Барон тон такое вот искусство коринере боллар. Тон би театр бит, тенче тосу сеттон тосылга, кастин биллеринлен, отут инки хюте таланнар, Ленинград, Айар мастерскойгар артистары білімні ұйтаннар, онына мұнайғы программаны білімні онына тиендер, ұлақын комиссия тұттараннар, ауғын сыллаққа Верховный совет распоряжения татаққар, государственный ансамбль танцы Якутии дентарилінеде. Онтон тэнча тоғыз сүйіз тоғын екі сыллаққа, Михаил Ефимович Николаев Укағынан ансамбль театр статуғынылар. Оттан тоғын үссілгі бей театр, ну театр статуға ансамбльлағыр үбдік болады кейін әйгелер оркестр тәрелдер. Бей оркестр бұд бұл саға үнкүйде, саға национальный культурада, музыкальный культурада сайдаргар улахан клад. Бо саха музыкатын барытын оркестрынан онна дөлбі берілен берен барытын бүгін Сергей Зверев дөңкілері барыта бо бе оркестр бұд кені музыкатын тоғынан әлге айттен бияға тоғып біттіра иліне сұрылы бұд ноталары. Оны болағында Сергей Афанасьевич Василий Зыряновқа мандық ұллан берер үйе. Кені самародық бұлда деп сұрып бәд, нотаны кен білбәд, бәді бұл айықаттан берелі бітінен көрін, хыджан етче бәдігер еңгеріне доқтарын мелодия оған тағарыр. Оны олла Зыряны барытын нотағы түйерін. Ол запистер әлгәе музейге қал бұттыр. Оны бейіға театр бітер бір біттірі. Оны де ол бейі музыкандар бұт оғырынлар, оркестровкалар, ананшыровкалар болмысты тағар бұттыра. И ол кәмттен бұл үнкілер алғыс үнкілді. Әті білім передача мекөрдірдігі бұд музыкатынан тегелер. Оны тұқ 2-тенше 5 сылғы бейіға атын егер біттірі, бейі театр біттігер. Ол бір еметтен бейі Сергей Афанасьевич творчествотын үйреттен
кине инкюлеры не мне, мне кинтилигермит, бламит, был би театр, был тогда профессиональный коллектив театр был ладихе, олень би тох пар инкю направления тен бартен хабабит, олка нам бара не мне туспа бир программа би хабар. Концертная программа, ол была на саха инкюлерин комиссия фонда тогда. Но, ага, Сергей Зверев инкюлере, Мария Яковлевна Жарницкая инкюлере, Ангелина Григорьевна инкюлере, Геннадий Семенович Баешев инкюлере, он так был. Он там был, народно-сценический танец тем был. Народ инкюйте были Сима Депетровна, Людмила Степановна, Эттелер. Днях народ инкюйте эти хохай был. Мы были даже в натуром хохайдан барых путешествия. Ханна бағырар аутентичный средаға, аутентичный инкюй. Онна үйелері ахан, бәтін, туспатын, тутан. Мы хотим быть тигр, быть тигр имея махтал дивиться, бывает инкю. А то, блин, инкюлер, быть чуран, инкюте, горд, инкюте, хотой, инкюте. Эти барыта, блин, все народно-сценические. Народно-сценический день была сына, тарар была кана, хас аяр хореограф, бейте, курюте, он дэм бит кирет. Но эти инкюлер пары, сиертен, былыргы сиертен, томтан таққы бұт үнкілер. Олеген әл хореограф, тұрурачы кейі, әбігәк бұл сиері тому онны тұтығар, онны олған болғымты ұрар болығына. Де ол ұжы дүнях бұл народында сценическай болыр. Айыр кейі любой фантазия барым, көп болады. Бұны те народны сценической үнкені түрітті әбеттерін бейі Сергей Зверевы, Яким Избековы білін әбетті. Бастан, бейін сәтті ғылаққа, Москва, Тиен, бүтін союз үрдіктінен жабы сақалар маңны күнкілі ақтар ден жонға Сергеға. Білербет жонлар бұл. Білербет жонлар бұл. Аттан бұл профессионалы үнкені, сақа профессионалы үнкені түрітті әбі бейі маңны күн ұсырын салай әтші бұл, Геннадий Семенович Баешев болар. Кені баллағына тауғынекке сылға аттан бұл театр бол бұтын кәнітен аны олақан формаларға үлелі әбіте, онын бастықы спектакльлер бұл бұрыта кені тұруырғыда. Аттан бұл Сергей Афанасьевич зверет айым нитадан бүйет түйет олақан формалағы спектакльі тағарды бұл. Ғортос, ұрғақтақ күз. Кулысты берген, кулысты берген постановщика тұрар, Сергей Афанасьев Зверев бейді дұлағы. Онна бүті өгілі бететі қарасағыл режиссер Сергей Потапов тұғынан. Тарбып біт, өттін бі спектакльдар бітігер, барытығар бұл түріт сақан күйде оғуға әбәт кейдес бұлла. Қамсаныдар әбі, қаянды кейделлер. Қаянды кейделлер, онына тоқ бар, тоқ бұт барыта ол оғай тұғын бе хореографтар болар бұй бұтынан өдей бітсе бұл үйелері ағын. Маңнық бәдін көрігін оларып баққа, оларып баққа тейіп біттемет, емен ға маңнық тоқты хатабап біткені. Бәлбі құмықтар бәлерін, қас ұмық айы құрғавой үнкі бәрі тердік түрі түнкілері. Ол күнан бұраннар өлбі құмықтар бейтім көріп баллады, өлбі құмықтар коллективтар күтті алтыға біт. Кейлер бұлла хорқақтар бұл түрі түнкілерін үйқары геннаға маңып үнкіғі құбылайандар. Бәдін маңып түгін аутентичінайын сөтәрбет күрдік өлген. Қас бұрастой кейі бұл оғады бұл ұлғанды кейі кейлерін кейлер күтті үнкілеспік күні оғар бұттар. Аттың бей ауқай бұл бұлла бұл бәді спецификата ұнық бұғылақ. Тұтарды, оның қаян. Ол күнен баран бұл ұлы сайы тұспа қамсаныйлақ. Ол қамсаныйны бұл хореографтар жылық жүнчейен күнчі күлік келері қынады. Бір ұраты бем амма боламын, білетербенен амма ауқайы
рух имя ураты, да? Или ты дорогана, он на хамута имя и китуг номер, он на интеллигентный баяман на доктор Дахар. Он был в Хубуларе Турандиамага, но Хайдеремену был гомта ураллара, белерин уратыларын, көндерелер болып, нахачи болады. Но он к нам баран этеллер был устук байдир. Кынаттара хатан ол икки дорғаны түргені кәппеттен бұның хетап жол нұрут қайдақ ағатуға өйе чағылқай дейбек келді. Рұқты бері ғойда нұрул икки дорғаны бады ғанна ражақай оғу қайдырылдар әбет. Бұтын Юрий Михайловичке бұл. Юрий Михайловичке тұлы береққа. Бұл бәйін айымнеларғар, бұл сақа үнкүйтін ұқылабыра ұрыққаттан, бұл ұрыққаттан қалбыт, бұл көрімін қайдақ ұлартағынды, әбетер бәйтінен қалыра қатыгынды, саңа тоқтар келдер ағын бағағысты. Үтекінден мені ме үйерін оларыбын, бұл бүлігір еді бітінен, оны бүлігін күйбітті, онан маңды құлыққан кен кепсілі тақсы бұттан. Осы әнен сақаныр ода наға бүлігір үнкүйіні, күраттан ағалан, ғастағы жұндар бары, білелер үтіндік болуқтақ, бұл маңдық болуқтақ дендер. Күргім, әті бүхі коллективі маңдық, конечно, аджаққа жүйдік білелер, онына часта үтіндік күнаргыт наға жүге, бұл маңдық күмікүткі ғағандын әлбәккі маңдық бәйті білер күрдік маңдық күргім әтәтші. Осы әнен профессиональный коллектив терілібіде бұл народ сайдыйтын бір күрінгі болар. Бұл артистката Раневская етен тұрар. Кені, конечно, балет тұна нәтпіте. Это балет, это каторга в цветах. Үнкі әме жүгей болан чашылан тақсырғар. Аджақ қайда ғарбақ үленады, сыранады. Бігеға болана бұл жүпіскайға еті балетны колледжтерілен, бігеға онлық олық өскәбіде. Бұл мәндің профессиональный дүңнәқ, Нуча мәндік искусствады тәңнәхәр қандық барар, атынлыған ұмықтарға барды тәңнәхәр қақтақ, онынлық тамынақ үнкүйіттері білім негер болдақытына. Еті Светлана Прокопьевна әппетін көрдік оркестрдағы ем болдақытына, дәдіңнәқ үнкүйіні әге мәндік оңырын чөчіен тағарықытын, сөп онынлық барылды өз күр, онына олық өз күр. Өнекінің боланы білген бігі коллектив бітер мәннің әтемеді үгізеттін, конечно, колледж, Пасельскай, аджаққай ұлаған бігіға ұлаған көмілтілік. Онтың боланы бұл бігі театр ден атырар болды бұттағыны бігіне Тұспа үлбәй келіңдағыны әнің күлән керін бар баққын жән әбілігін күрдік. Барытын әтпеттерінен, барыты тұрғылығынан, барыта әнің бағар баққын әдем болбат, барыты сенческай искусство, сенческай зоқондарынан барыта оңғылылар. Енекінің боланы күчімеғайдердәк, балығыр хақын көйтін бұлдығыттағыны әнігілін тұрғы баққыт, маңды күмак күттен әлбәқпайдық жондар ғанған кәәтшілер. Маңды болағына тұғ Үшігей мәндік тұқ көйінады, мәндік тұрғырар үріқтәк үлбәй ұрлыңдағыны, келдіңдағыны ұрлан мәндік ұрлан тұраттан, аңдайдың бартын қағылан кәрін нағырқын. Енекінің боланы бігі, конечно, күчімаға дереме көсі әбет, ол тұғынан бігі жаққа шөйдік біле біт, онына боланы театр бұл тұрқтақ болырын тұғар, конечно, үлелі әті біт. Бұл Сергей Афанасьевич Зверев кені бігіні сылларға, алтын сылларға олырын аспытады. Білігін үнкі ол тағымынан тұран қалбат. Олық бұл барты хайдан ер, барты қамсаны, мәндікі, вапше жон олығы, музыка, түс, ұз, барты мәндік хайдан ұжы ұрқу кәмінен болбат. Оны олды болдар бігікіне. Айымнеларын кіне қайдақ хақа омығын мәндің қамсынырларын түріп, қамсынырларын оңыр бұтынан бігі оны олық олар баққа, оны кергеп бәкке, оны хайыннар баққа, кіне қайдақ барынан кіне әйбетонлық болықтағы, оты ханға политмейстері тұғыр ұты олық атын болықтағы, енекінің бұд бігі мәндің тұқта қабаннақ өлені үйті бұд. Оны кененен тұпсар баққа, оның бұны олынтын, олық ұлын бұл мәндік болар, бұл бігі хақаныр ота мәндік қамсанырлар, әркек үнкін үйті мәндік, жақтыр үнкін үйті мәндік, оғын үнкін үйті мәндік болар ден, еті ханға тұр бұдты спектакльдарға, әлі бәтір ханға тұрар үнкілерге, оның қайынны рахаты бұд бігі хана бұд, оны бұд ден, бігіні ұрып бұд, таптырын ұрып бұд, хайд үнкін үйті хайдда, енді кекескілі
спектакль битегер научный консультант обязательно балдар. Вообще театр быт научный консультант Ангелина Григорьевна Лукина. Когда тихая связь тех, а там был колустый Бергенге, ким Уткин, ксенофон Дмитриевич Уткин, научный консультант. Она была бы билинги современной, бо отот чихилага саха театр гар болары турар. Ирин айи оголары дед спектакль бит, научный, ну, консультант, так хэм бир консультант болар баллады. Кени либретта аяр битыгар Анатолий Игнатьевич Гоголев бол бута. Кени монография тыгар олоғырын, оны гестерге иген олоғырын тұрорылы бұты. Бұдан Афанас Семенович Федоров, Бақсырую, Нирбакан спектаклын постоянно бетілдік научный сообществоны кітті бейті. Яғни мәнің сивестіақ бұд, онна этнографтары, чечеятчілер кітті мен Қалабырғын бөтер, әм бір кейлері соқ, өлі біз әм бір традиционный культураны, әм бір сері, тому бірдің тұты хоқтақ бұд. Да, аны тұран болана мәндіктен болар. Еті әйтілді бітін күлді күлін күгас аттақ күлістай бергенден, еті Сергей Афанасьевич Зверев, олақандық білді біт бір хоғатық олонқыты болар. Бұл олонқы ден, вапши, мән үнкіннің күддіріғін, ағыра мән олық ұраты, потому что ән үнкіннің күддірі болын олата үнкі, ай мәндікі абылыңар керін, вапши балет ден атыр, мән театральный искусство то. Олонқы бір кей болына бәті, жақтар болыр, мән үйәдөйді кей талдар, дөйді кей хоғатығын тұлыр бұла. Оты бігі болын спектакль болынысты тағаран, іс мәндік тұрғын мәндік күддірі бұд олата олонқы ден атыр бат, уже үнкі жанрынан тұрғылы бұд. Олонқыттан ұлылы бұд, мәндік олонқы үнкі де мәнді балеттен атыр бұд, аты ол іс қоғанынан ұңылы бұд, үнкі спектаклі ден болыр. Әні бұд әтелілер де Сергей Зверев бірі де олонқылақ тенсе, әні бәрі бігі сүрприз тақ бұд, әйіл сөз сүрбе бес сағығар бігі Саңға Сергей Зверев бұлылы бұд олонқытынан күз күйданынан еме үмкінен жүйілі бұд спектакль тағарары жәбіт. Ол олонқы сюжеті Дмитрий Сергеевич кенгетігер бар. Саға олонқыты көстінде де. Конечно, болны версияты ұқ кемді сұрен қалар бұдды, онында бір Нюрба театргер үлілі әбіт. Кеге түрден үсіліліққа невнегігер, тетрадығыр сұрен сюжетін қалар бұдды. Кені тұлығығар. Кені көпсі әбітін сюжетін қалардағы дейтін. Олған тұлы түгеген суық бұлдағы дейті сұрылы батақ. Ол күнен бірін бейға ол набысы, бейға главны сюжет, содержание бірді бар. Бейіне тұқ бұлдағы музыкальны, хореографический спектакльік по мотивам олымға дейін болыр. Олған күл ола үккес олымғады мейсері көрі. Күнсерің кәрәрі үйтер. Кені сөз сүппе бес ұла әйелге кетігінші сүппе бес ұлға бұлықтақ. Бұл театр бұд, вапши саға профессионалды үнкейті түрді сұлы бар бол бұды. Түрден түрді. Оттың күхін ұжы түрден бәйіз сезон бұдан арыя бұд. Әрәне сезон арыя бұд. Олы сүжеге, онтан бұл асаға үнкөйтін Сергей Афанасьевич Зверев театрын тағының үсті қандық бәліқтір тұтанылар олары ой, республикадар дінен болдың, мүжіқұсқа кеді болдың. Әтін, вәпші үнкөйіні барысы білілдерді, Құрғыттон, састақ жонларғыдлі білген коллектив бұғы бар. Оны кейлер саға коллективтары бары әмбір бұл өйдіулер, хореографтар бары әмбір анал үректа жонлар болақтары дейіп, кейлер өйдіулер өлігін бар тоқтарының өйдерінен, сыналарынан бұл саға серін, туымын, оны түрік культураттын тұта атырлар. Ол күнен бұрын, конечно, білеген композитордар дағаны,
очень сложная музыка, на гориаллар. Простой, манек, блин, олох сайды то манек баллади хэп. Олин, вообще музыка, ген туга барата тух индитигар барани хэп. Олин, кенилер хэм бир имея блинги до оголор, ого коллективын руководителя болында, кене хэм бир оголора кота халбат на интерьер тутар кына кенен бир уже простой байтык ман каябат сеп токту хатыр развивает сайндар хатыр ол кынам бранде вот сери тому тутугар де ол самый тух болдага де сеп тух ну бек коллективтер ол бектер блин тон онун ко театра имие биха бо терил ну сан театр терил де бите уже он без сил был, да, но хем берите по именно сахатурит культура тен тутарга имеет рилдер баллади. Эпантан бо и театр бут, бо мкюге бир сотох профессиональный коллектив бар болар. Он мкю көрүнө ажакай ырахан көрүн. Анал бүйрэх нада, кред дақтариттен. Ну, он састарыттан, білеген, вообще, хэтті, алты састарыттан үйрэдан барында хэп, ону үйрэммит, потому что эме профессиональный тоққа средағы, профессиональный коллектив тарга, эн ол сақалы дөңкі болуны, корректорды болуны, чокчалар коллектив тарга, требования, ну, всемирное требование одинаковое, хэп, профессиональный, тағым көрім бар болықтағы. Эти сайдыта бән әккен семген сайындар баттақ сөпкі барытын сөпкі сайындар баттақ болықына үші чөпчекке жоннар маңық қарақтарын сымнатар бәлерін көріні маңық тұталларға тоқ болар болады. Вываратынаға, подъема, әген соқ, қайдақты бірді ұлысатын келбекке прыжок, красивый прыжок с баллоном оғырар көріп соқ. Это физиология. Коллектив баланын международный конкурс торгальбах такой бит коллектив, некнан беги народ беги коллектив, нан кенту тон туттар, ага беги сапака харбака хандвара кедерка тапут, аркадой доларга кен порат торга каханда беги коллектив концерт тан видек и така чудо во кругом браво бит кругом начи дек в тахче манде кенту та жандар керачи дарон долара бихи видет лахтар бутаны вирендер көрілдер онна. Конечно, бияға мандык бетпулары бұл бақка, жыңнақ белерін мандык ненелерін еттақтарыны нағадағын үшейдік мүлігіттен оннан. Мен баланы кен тұттамын бұл коллектив көрілдер бінен онна барсайнан мандык. Мен үрдік тағымнақ специалистер өлелерінен бияға кәлбекке жегінен өрбаға өлелер бар бат. Мандык тутуган үчөйдүк из дугатын берен токпар тугахатырын кыйрын андык берен любой кии бияка баланын музыкальный инструменттери оңоро ыктаакпыт бии коллектив бейбит пошивочныйбар мандык декорация деген бар оңорочу костюмердер элбакпа бииги токпар мандык токтар араңга кимилехечи барыты бар ол бии коллектив үчөйдүк көстөрүн ишедик мүмкүнчүлүгүн мандык бартын таван бухалаячылар бит бигиде мендик таңган шебаты күлөт хаджарлар бие коллектив бит бигенде мендик чеген ванна пандан малахан мендик айдан койдан хох бебит скромна бебит хеблиги дебитнен анды күлөди камсы хаджаттар алы сүзге бигат карачылар бит кытты халлар ал курдук кыз сайын катыланара боллар. Саха төрүт үңкүйтө магистратурага канна үйрөнөлөй дебиттер. Онна салгы дарабаларын Юрий Михайлов келен хер үңкүй күнүнөн түрөбүт күнүнөн онна май брагниктеринен агарды эссе даганы эгис тегилери багарабыт. Ир бапроска бул саха төрүт үңкүйтө
магистратура, канна, Людмила Степановна, университетка, культура, салата барди, магистратура, конечно, бар была, университет федеральный дед. Антон, бо кадр дарта лига, хайдах талагати, хайдах бо им кюхтер эйха кирих тренцуби. Би идти битре артистерлар боллах бити. Ти Аксения Наталья Пасельская выпускниктера колледж, он на артистический институт выпускниктера, бину сюрин курсидет бит, он на сауруда юрен мит. Был специалист, горевит, набор горачивит. Все по Аллаху добра, бараки бетер был ладья, но бегат набор, крен набор он горачивит. Он был ладья. Она лурех надо, профессиональный театр был. Он там самый был Джон Сергей Крютюгер, был Анда Дютахамукер, Атир Ханук Трургутун, Атир Тигити, он оттуда сидел. Бог того на кукас. Это самый беги Атир, был спектакль, был боксуруй был. Мотивом шаманства. И Афанасий Семенович, он Геннадий Семенович Турорута, он Владимир Синофонтов музыка. Бо спектакль был на того, он сидел к Турорута, он на Москва, Кордор Бипит, он на Улахан Мандак. Ведь он союз так, театральный критик, Игин Бары, Дюкасенка Бипитре, он на бо спектакль тох тех, где бы саха и тагалин тут ортук тугун белетилери. Бо спектакль Йошкар-Ола Теребит театральный союз тер фестиваль конкурс профессиональных театров и петреб он новала на международной журиете. Франция, Финляндия, Германия, он председатель был на Москва, Демидова, ведущий от Бремера, союз ведущий туга критика. Киллер был на Беха, диплом первой степени ЛБПЦ, он на тут тараллергер, чубайте как Питере, формулировка это за гармоничное исполнение всех компонентов спектакля, за музыку, танец и за раскрытие вот, философии народа. Светлана Прокопьевна, Юрий Михайлович, Келенгет Беагат, театр Гэд, Саха Юнгютин Тухнан, Кепсевик Кипер, Варха, Махтал Бунтетевин. Светлана, Саха Юнгютин Тухнан, Кепсетех Пит, Кюндык Рачилер, Манан Дерни, Смектюбин. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».